Horasma dihita saluhutna, omatikina hita marsiajar sekolah sahabat, Jupang musai hita program beta hita marsiajar sekolah sahabat. Persejaran sekolah sahabat tuna magudang triwulan 2 2010 sia. Sahak mahita tu persejaran 12 ima di hari Rebo 10 sia Juni 2010 sia. Ima namar judul Parngoluon Parbogason ima masih leon-leon. Di aka ayat-ayat namang huton lului ma aka padohan di padan ne barui oloi manang tiru ahado na didokna tuhita tarengot tu sahalak asabui magodang gabe sahalak Kristen mangyuton pandapota ahado lapatan ni parsaoran ni pasarupao diri dohot panindangyon molo tajaha anu di bibelta di sada Korintus 4 ayat 10 dohot Efesus 5 ayat sada nangsong ni sada Tesalonika sada ayat 6 dohot Heber 6 ayat 12 dohot Heber 10 ayat 7 dohot 3 Yohanes 10 ayat sada pangodolan ni pada naik barui hobar tu tiruon maka tidakon ulau narikot sian nampak sarupau diri gabe dalan lau marsiajar sa jojo halak marpangalaho songon sasahalak na binarengna pamikirion si songonon marlaku do itu parsaoran na biasa ya tarlumowi may di bagasta maniru sasahalak somal na masa disi tuhita saluhutna adong do danak tumiru natorasna manang dongat tubuni na sida pasangan naong mardongan saripe tungjujuk do marsitiruan haadongon si songonon mangaleho tudu-tudu na porlu songon dia sahalak orwani nang rumah tanggai boy mangaleon panidangion taringot tu aka haki Kristenon tu oronna nang tu aka hobar jabuna hagugoni parsaoran ni parpunguan sosial ya parngoluan di bagasta ido gak bisa ada saksi tu halak na asing manang isipe naro tu bagasta gudang do parsaripeoni naso dapot tiruon sian parngoluan di bagasna sida alai molo di bagasta ikut do na sida boy marnida songon dia ma todini Kristusi mabain hita maribar dohot aka na asing molo tajaha buku ni si Ellen G. White namar judul pengaruh sosial o masa dahwaso halongangan boy doon pargunahotota molo olo hita majadion gabe sadadalan laho mangurupi halak na asing di humaliangta di buku seri membina keluarga jili 4 halaman 220 sada dihita saluhutna ditiki sada parsaripeon mamiu sada pasangan na asing asarap mangan marpungu manang marsiajar sian bibil manang ditiki nasidaro laho marsiajar taringot tu parumah tanggaon ikumanian nasida mamereng tiruon adung disi rap sapunguan marsitukolan marparsaoran pasidukon persoalan nang sian hadongon ni inganan na marbeda mangalehon panidangion tu parnguluan ni rumah tangga di bagasan Kristus dihita saluhutna dihadongon ahadona perlu si jagota mulut aja piga-piga nasian hatani Tuhan di enet maisia Jeremia 17 ayat sia dohot Yohanes 2 ayat 25 dohot Roma 3 ayat 20 ihut mahalak na porsea na mengutuk Kristus dangadong nasikop sian jorma lao gabi tiruan
alai tiruan narosian parsaripion Kristen indada taringot tu hasikopon nas pasarupao diri. Pamikirion di padanay baru taringot tu namanirui ima pajouon tu sudejol ma. Laho manghiuton halak na porsea manghiuton Kristus. Tuhita saluhut na. Asaboy na sida marnida haporseao na mangulu di bagas tabi gudang do akana hurang niang. Alay aha manabuhi ulahonomu laho majadiun bagas ni. Nagabi tirun na dumenggan di halak natardok Kristen. Oma natotong si pikironota asa tumboy hita si tiruon doson Yesus Kristus. Songonima parsejarata sekolah sabat di bagasan sadarion. Horas madihita saluhutna.